Leik Akureyrar og IPV í Olísdeild karla í handbolta nýlokið. Fyrir leikinn voru Eyjamenn sæti ofar en Akureyri gat með sigri jafnaði IPV stigum. Akureyringar voru sterkari í fyrri hálfleik og voru yfir að honum loknum 13-9 en skotnýting Eyjamanna var ekki til að hrópa húra fyrir og þá varði Hreiðar Levi Guðmundsson vel í marki Akureyrar. Eyjamenn byrjuðu seinni hálfleik af krafti og Theodór Sigurbjörnsson minnkaði muninn í eitt mark þegar hann skoraði úr víti 17-16. Hann fékk svo tækifæri til að jafna í 17-17 úr vítakasti en þá varði Hreiðar Levi. Nær komst IPV ekki og Akureyri fagnaði sigri 25-19 og jafnaði Eyjamenn um leið af stigum. Og svona í heildina þá bara vantaði upp á þetta allt saman í dag, vörð markvinnslu og sóknarlega og vantaði upp á þetta allt í dag. Já, veist bara að vinna leiðin hann fyrir ofan, jafna þá og komin aðeins í miðjupakkan. Það hérna komast þar og síðan náttúrulega stutt í úrslitakeppninni, það mikilvægt að vera með þessa tilfinningu, sigurtilfinningu.